Паян республика историне тепӗр паллӑ пулӑм ҫырӑнчӗ. Байконур космодромран икӗ сехет те 27 минутра чӑваш паллиллӗ «Союз икӗ ракета Прогресс МС 17 транспорт карапӗпе вӗҫсе хӑпарчӗ. Пуск! Пуск! Зажигание! Вӗҫеве чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне, Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ. Ракета ҫине ун сӑнне тата республикӑн патшалӑх символӗсене вырнаҫтарнӑ. Дизайн авторӗ Данила Шаликов. Карапа тӗнче уҫлӑхне ӑсатма Чӑваш Енрен пысӑк делегаци кайнӑ. Вӑл йышра правительствӑра, Шуршӑлти космонавтика музейӗнче ӗҫлекенсем тата шкул ачисем, физикӑпа, астрономи, математика олимпиадисен ҫӗнтерӳҫисем. Кун пек ӗҫ-пуҫа йӗркелес пирки уйӑх пуҫламӑшӗнче Питӗрти экономика форумӗнче калаҫса татӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Роскосмос патшалӑх корпорацийӗн генеральнӑй директорӗпе Дмитрий Рогозинпа килӗшӳ тунӑ. Сӑмах май, Чӑваш Ен тӗнче уҫлӑхне вӗҫтернӗ ракета ҫине хӑйӗн паллине вырнаҫтарнӑ пӗрремӗш регион пулчӗ. Карап Пӗтӗм тӗнчери космос станцине 2000 тонна ҫурӑ тиев, вӑл шутра ӗҫмелли шыв, топливо, кислород тата ытти тӗрлӗ хатӗр илсе ҫитерӗ.